Ole tujan in mei um hih hen lang, phat kibichil lheh jongle Pathen thu in phat lemchang kilah uvin. Tulai nikho hi phat aphat talou jeh in, nangho suna bangin um u tivin, atin. Ju neh mot chon, iti ho vannoi leiset a chon talou dingin tin jong eihil uvin. Chubang chun tujan hi isei thei khamkham na sei kit dingin ilungthim u ana kigong u tive. Ahile tujan a hi isei nom pen u chu Jesu Christa hung kitna ding chungchang thu hi sei u tive. John bung 14 chang 1 a kona chang 3 chu isim ahile, Pakai Jesu Christan, nangho ding mun sema kache ding, kahung kit ding, keima umna a chu nangho jong naum diu ahi, ati, kakipui ding nahiuve, ati nahi. Hiche Christian te a dinga ingahlel penpen u, ikinepna penpen u chu ahitan ahi. Hiche Jesu Christa hi hung kit lou ding hile, eiho dinga kinepna umlou ding ahitan ahi. Hijeh chun Jesu Christa hung kit kiti hi ichan geiya eiho dia ngainom um hitam, ichan geiya kinep um hitam na. Inu le ipa kholche ham ahiloule, inu le ipa lou kon ham a, ache a nilhah tengle, boi, kahung kit ding ahi, hiche ni le chun kahung ding ahi, ati ahile, ahung kal kingah lel ahi. Ahung ding kinem a na. Hitia chu lampi khomu lai jong kakingah leu ji ahi. Hijeh chun ingailut tah inu le ipa hung ding ingahlel banga hi Pakai Jesu Christa hung kit ding hi ingahlel u angaijin ahi. Hiche ingahlel thei nailou uva ahile, itahsan nau chu ikikhol phat ding u ngai ahi na. Hijeh chun Jesu Christa hung kit ding thu hi ina sei ding u ahin, Pakai Jesu Christan Olive mol a ahung ding thu le ahung na ding sign melchihna asei ho chu aguilhung gam tan ahi. Gam khat le gam khat kidou ding, nam khat le nam khat kidou ding, chuteng le killha ding, ling kihot ding, keima Christa kahi tia hung ding mi hitia chu um ding. Ngailutna lhadai ding, themgao lhem tampi sohdoh ding kiti ho tamtah asei ho chu tun asoh gam tan, akichaina penpen chu ipi ham tile, kipana, gospel kipana thupha hi vannoi tin changa kihil lhang le ding, chuteng le kagam hung lhung ding ahi, ati ahi. Hijeh chun kipana thupha iti hi hoiche chu ham itile, Bible a kijih ho hi ahin ahi. Kipana thupha hi na. Bible a kijih lou, Bible a umlou khat kiseidoh doh jeng ho hi kipana thupha ahipoi. Bible a um ho hi kipana thupha joh chu ahi, ti pa chu gel diu kadei in ahi. Ole, lungthim u hilama hin apeu tivin. Pakai Jesu Christa hung kit ding hi mitheng puia hung teng le michonse hon amu diu ham, amu lou diu ham? Michonse hon amu diu ham, amu lou diu ham, ti chu question ga sei masa u tina. Ikihil dan u chun, Pakai Jesu Christa mitheng puia hung teng le michonse hon amu lou ding u. Mitheng ten amu ding u, vana puitou ding michonse ho chu angaina banga khovel a hi bayal kai, thingphu, tuikhai um nalai ding, kiholmo ding ti ho chu ini kihil uvin. Ahin hiche ho chu ahipon ahi. Christa hung kit ding hi michonse hon jong amu ding u ahi. Matthew bung 24, chang 30 ho isim a, Thuphon bung 1 chang 7 isim a ahile, michonse ho chun Jesu Christa mitheng puia hung ni le a-op u achup achup ding u na. Ahi, ipi dia achup diu ham, kisih diu ahi na. O ken kana bol duhdah lou, kana engbol, chil kaset khum, kana jep, kana don lou pa hi Pathen chapa ngei hi ho o ti kisih ding u, a-op achup chup diu ahi tina. Tuna Thuphon bung 1 chang 7 na chun ipi asei em tile, ven, ama meiho toh ahung in. Na, chuteng le ipi iti tam, anah tenga sun hon jong amu ding u ahi. Mit jousen amu ding, anah tenga sun hon jong amu ding ahi ti chu. Anah tenga sun ho hi michonse ahi ti chu ihet diu. Lesson khat chu ipi ham tile, michonse hon jong amu ding ahi, Pakai Jesu Christa hung hi o, ti chu khat isei u ahi. Ahile, mitheng kilah hi Bible in rapture ati ham, mitheng, second coming ati ham. Mitheng lah hi rapture ham, second coming ham ti pa hi ijil kit ding u ahi na. Ahile eiho hin, mitheng lah kiti hi rapture ahi, tin ikihil kit uvin na. Hichepa chu adih lou ahi, Bible a hin. Bible a hin, rapture kiti hi athucheng hi akimu pon ahi. Oh. RAPTURE, rapture kiti hi Bible a kimu lou ahin. Hiche akimu lou chu, mi hin rapture, rapture, rapture kiti ti jeng. Ipi seina ham o, Pastor pu rapture chu atiu le, lah tou, hip tou, mitheng lah chu ahi atiu chu. Na. Ima them uva na. Hiche mitheng lah chu Bible hin iti asei ham na simdoh u tive. Oh. Hebrai, mitheng lah Pakai Jesu Christa ahung hi. Bung 9 chang 28 sim u tive. Bung 9 chang 28. Gangte pao a sim mai po ding. Gangte pao sim. Jegol ma chun Christa chule mi tamtah gillou lah mangna dingin khatvei kithoinan akipe ta ngal a. Jejeh chun anihveina chun gitlou thu ngaito ding hilouvin ama ngakte hukdam dingin anihveina ahung kilak kit in a. Ama ngak jingte hukdam dingin anihveina ahung kilak in a. Hoilai a kilak ding, vanlaijol a hung kilak ding, vantil te asol ding, aman leiset achot lou ding, na. Vanlaijol a hung kilah a, mithengte alon khom chu, apui khom pa chu, Bible in, anihveina ahung kit ati e. Second time, na. Kichen e, khatvei sim kit nalai kit. Asin. Jegol ma chun, Christa chule mi tamtah gitlou lah mangna dingin, khatvei kithoinan ahung kipe ta ngal a. Jeh chu. Khatvei kithoina hung kipe ta ngal a. Bethlehem a chun ahung peng in na. Calvary Cross a chun eiho dingin, molpho in, jatcha in, gentheina tinchang atoh in, lenglukhuh akhuh in, nang le kei in huhhing ichan theina ding chun, ahung kitoh tan ahi na. Calvary Cross a chun. Jeh chu khatvei kithoinan ahung kipe ta. Akhatveina ahi tan ahi na. Them ve. Jesu Christa chu khatvei chu eiho a dinga hung kitohdoh ahi tan ahi. Imat them uva tua chu kisei chu. Ale, abana chun mo. Jejeh chun, anihveina chun, gitlou thu ngaito ding hita louvin, ama ana ngakte hukdam dingin, anihveina hung kilak kit in a. Anihveina hung kilak kit ding ahi ti chu na. Anihveina iti le khatveina hilou chu. Anihveina ahi na. Chuchu second time, second coming kiti chu ahi. Second coming hi mitheng lah ahi bou vin ahi. Aumdan chu. Rapture hilou in second coming ingah u ti dai chu. Eiho second coming ingah. Bible dungjuia chu. Anihvei hung la chu. Ilungkot u kihong nam. Ihet thei nauvam. Mang na het them na chu na. Pakai Jesu Christa chun ipi asei em? Keima hi chamlensah a hung in nei ngaito hih un. Doulensah, chemjam lensah a hung kahi ti chu. Ahile, chamna lengpa hung peng kiti kit chu na. Chuchu neokhat kaga sei nom in. Chamna lengpa hung peng akiti ahile, Pa Pathen toh mihemte hi kicham talou, chonse kihi ta na. Hiche jeh a chu Pathen le mihemte kikah hi chamna lei ahung doh hi chu. Oh, ahung cham kit, Christa thisan jal a chu vangam kai thei hung kihi ta chu. Chuchu chamna lengpa hi ta hi a na. Jesu Christa hung kit teng le michonse hon jong amu diu ahi. Nidang lai chu mu lou ding tai kihi lou ahi. Amavang amu ding u, a-op achup chup ding u. Na. Teng tah le Thuphon bung 1 chang 7 chun. Ama meiho toh ahung in, mit jousen amu ding, anah tenga sun hon jong amu diu ahi. Pakai Jesu Christa hung ni le na. Ole chu Jesu Christa hung chu michonse hon jong amu ding, mitheng lah hung phat le. Ahile mitheng lah hi Bible in second coming ati ham, rapture ati ham, ti hi thudoh ibol uvin. Bible in mitheng lah ati hi rapture ahipoi, second coming ahi. Oh, Hebrai bung 9 chang 28 a chun, Christa chu Michonsete dinga khatvei thingpel a kitohdoh ahitan na. Aniveina a mitheng lah a hung kit ding ahi, ati chu. Hia chu rapture kiti hi Bible a chun RAPTURE, rapture kiti pa hi mu ding aumpoi. Ahile hoiya kona kiladoh ham? Semthu ahi, ti pa chu na. Dohnom um a, U Thong? Hia chu. Rapture in ati pen chu, akisemthu Bible a na umlou chu. Umlou. Nilhah khat a, cholngah ni nit ding ti kisei um a, athokit ni nit ding thu kisei lou. Akisei lou khat ijui u tabang. Rapture jong chu umlou, ahivanga kisei sei jing. Hase a kisei. Hase a kisei. Hiche chun ipi vetsah ham tile, thuhil lhem, themgao lhem tampi asohdoh tai ti chu Bible in. Thuhil lhem kiti chu ipi ham tile, Bible toh kitoh lou a hil ho hi thuhil lhem chu. Hoiya um uva thuhil lhem ho chu igamsung uva dimdoh a um chu. Na, hichepa chu hia chu ngailutna neitah a, ineo laiya i u te, i sopi, igam khat ichen khompi kiti a, nanaote ho keiho hin, U Thom ten acheu te, cheu te, mihon ahet lou chu iti ba tahsan thei ding ham? Bible in akisol lou le koi che ding ham? Min asei phong lou le koin ajah ding ham? Min ajah lou le iti atahsan ding ham? Min atahsan lou le iti ajui thei ding ham? Min ajui lou le iti vangam kai thei ding ham? Chuchu hichu na. Hia chu cheuvin nang chitina namtina mi jouse seijui in gasem uvin ati. Seijui kiti chu ipi seina ham ang? Asei sei jui dingin tina ahi chu. Bible sei sei jui in, sei jui in. Bible sei chu dihna chu hijongle ti ho khu sei ngai lou chu. O, seichal, milouchal tina ahi chu. Hia chu Bible in cholngah ni nit ding ati chu, hijongle athodoh ni ti teitei ho hi, milouchal, seijui lou, sei ngai lou, chapa phalou, chanu phalou hi chu. O, amavang Bible in hitin asei e, tia kajui ding ahi ti ho hi, seijui hi chu. O, hichu seijui ho chu Bible in iti asei a, nangho kanungjui ho, kasei seijui ho hi, laltouna 12 a natou uva, Israel phung 12 thu natan diu ahi ti chu. Eiho thutan ding kihi kit nalai na, seijui ho chun. Pathen thusei chu ijui nom louva, sei ngai louva, seichal a, eima deidan dan le houbung bol thu ho, mihem bol thu ho, ijui a, khut ibeh beh vanga chu hithei lou ding hita chu. Chutabang hi na. Amen. Ngailutna jal a kisei peh u chu. Pathen thu hi adih ahile, Bible thu sanga semthu jui ho chu dihlou jo hi ding, Bible thu jui ho joh chu themchang ding tina hung hita chu. Na. Ole. I subject u chu ipi ham tile, michonse hon jong Jesu Christa hung kit ding chu amu diu. Hiche Jesu Christa mitheng puiya hung chu second coming ahi, rapture ahipoi, ti pa chu hi. Chua chu doh nom um e, nahet chen nauve. Rapture umlou chu doh be ding um talou mai. Hichu, um talou. Bible a umlou chu donlou ding hi. Na. Ahile mitheng puiya hung ni le hin na. Jesu Christa mithengte puiya hung ni le mitheng vana pui tan tin. Michonse ho chu iti diu hitam? Na. Jesu Christa mitheng puiya hung le mithengte vana kipui tou tan tin na. Ahile michonse ho chu ilo ding ta? Atha ding ahi. Ahung ni le atha ding tai. O, leiset chunga ahi ahom keu a um ding atha ding ahitai. Hoilai a kimu em iti ahile Second Thessalonica bung 2 chang 8 a kimun. Simdoh te o, chong chu. Second Peter bung 3 chang 10 a kimun. Pakai Jesu Christa mitheng puiya hung ni le michonse ho chu atha malam ding. Michonpha ho vana kipui ding ta. Leiset hi a-ong a, akeu chang a na. Agong bei a leiset um ding ta. Koimacha mihing um talou ding ahi. Hin seipha kit nge o. In hin ve tau o. Pakai Christa mitheng puia hung ni le mithengte vana kipui tou tantin. Michonsete chu akam hu a, atha dia, avah chun atha lum ding na. Ahung ni le lingpi kihot ding, teng tah le songpi ho pohkeh ding na, in chim ding. Athi nia ling kiho sanga thupi jo ding ahi. Vannoi leiset in loupi ho jouse kihot chim soh kei ding. Teng tah le se soh kei ding. Pathen kam hu in mi jouse hi akholih ding tau te, atha ti sangin na. Asanlih ding. Koima leiset chunga ahing um talou ding ahi. Chuchu akichaina ahitai. Ole tun atha ding thu chu gasei ute. Michonse ho athi ding thu gasei ute. Jeh kilah mang teng chule dan botsepa chu hung kiphong intin. Himahle Lalpa Isun ama chu akama pata hu chun sulum intin. Ama umna vah tah a chun sumangthai in a. Ama hungna vah chun sumangthai in sulum intin ti chu na. Jesu Christa hung teng le dan botse ho hi na. Oh, dan botse ti chu na yo a chu. Dan botse ho, cholngah ni sukeh ho. Cholngah ni sukeh a thodoh ni nit ho. Milim anga kun ho, mi toh jong ho hi. Akam hu a sulum ding ahi ti chu. Atha ding ahi ti chu. Hung kilah ni le ti chu na. Tun Second Peter bung 3 chang 10 hi sim ute. Himahle le Lalpa ni chu gucha bangin hung tung tei in a. Jeh ni chule vante chu nasatah a gin mangthai intin, vana thilte ho chu katum intin, sukmangthai in um intin. Chun, lei le asunga um cheng cheng chu beimang vek in a. Lei le asunga thil um jouse beimang soh kei ding, katum vek ding ati ta chu na. Nau tho. Lalpa hung ni le lei le asunga thil um jouse chu katum vek ding ahi, ati ahi. Chua chu Thessalonica thot khatna ipi ti sei kit nam veu te. Bung 4 chang 16 chun, sumkon gin toh vantil pipui o gin toh hung ding na. Mithengte chu alah tou ding ahi ti chu. Hiche ahung ni le chun khovel hi avah chun asalvah ding chu. Torch light hatah a gancha i kap ma hile, khumul hoi la lhu thei khu la na. Chuti banga Pathen vah chun michonsete chu asanlih ding ahi tina chu. Lai chu ka comment nom. Lalpa Jesu Christa hung kit teng le loupina toh a Pathen hina hung ding ahi. Migilou te chun mu thei talou ding. Mu thei talou ding. Mose toh Pathen toh kihou mai mai o. Mose in Pathen chu amai a amu le lou. Atukhuk lam lam mai mai amu le. Amai vak talou in. Sinai tang a pat a hung suk a kha Israel chaten en thei talou. Mose mai kha vak talou. Pon akhuh jeng ahi chu. Umdan chu Lalpa Jesu Christa a Pathen hina loupi tah a hung tin le migilou ten mu thei lou ding ti kha. Hichun la kichen thei chu. Ale, Lalpa mong chu kikou thom toh, vansolsak chungnung pen o toh, Pathen pengkun gi toh vana pat hung kum ding ahi ngal a. Tichun Christa a ana thisate chu hinna thou masan tin u. Chun eiho ana hing nalaite hi vantham jol a Lalpa mo dingin amaho toh meitang lah a khun lak touvin um hitiu. Hutichun Lalpa koma kumkhon um jing tai tiu. Hia chu i point u chu ipi ham. Michonsete jong hi Jesun mithengpui a hung ni le michonsete hi atha malam a na um ding ahitai. Hiche chu leiset a ong a um ding ahi, ti pa chu na. Um e, doh nom mama hiche chu. Jeh hin khat Bible chang ka ga simpeh nom khat um in na, Pastor. Lalpa mong chu kikou thom toh ati chu. Vansolsak chungnung pen o toh tia. Lalpa kikou hi apha lama kikou him, se lama kikou him? Tun, Jeremiah chu vak sim kit leng, Lalpa hung nia kikou thom jeh a mo. Jeremiah bung ijat ham? 25. Jeremiah bung 25 hin mo, hitin agen chu. Chang 30 a pat in hun sim ko. Hijeh jeh chun, achunga jeh hi gen inla akoma hiti hin tin. Lalpa chu chunglama pat hung kikou intin, ati chu. Achenna mun thengtho a pat chun a-o hung suh intin, ahung sunga chun ngeitakin kikou intin. Grep chil ten heijam asap u kikou thom bang mai ding ahi. Tichun leiya namtin chu chun jauvin tin. Agi chu kolmong top a pat kolmong top tengin Lalpan namte chu kilanpeh intin, mi cheng cheng chunga vaihom intin, mi nunsete chu chemjam koma pen tin, ti hi Lalpa kamsuk ahi. Sepaihte Lalpa chun hitin ati, ngaite, thil phalou chun namtin hun jut ding ahi a, huihpi hattak mai chu leimong top a patin hung nungin a, jenia Lalpan athahte chu atam ding dan u agen nai chu. Leimong khat a pat le lam top tengin dap suak intin, sun lou le chomkhom lou le vui lou in um untin u, lei chunga hin ek bang phet hinau ti. Tua pastor pan agen tabang chu ta chu Lalpa hung ni le migilou apui lou ding ho chu thi ding ahi dan mo. Bible in kichen taka agen. Ahile thi nung thudol chu ve leu hen na. Mi athi teng le ipi ti am ti ahile, mithi chu a imu me le ti a, John bung 11, chang 11 a sei a na. Mithi chu imu me le a kho he talou, mi lhem thei lou ahi. Teng le mithi chun Pathen vahchoi thei lou ahi. Mithi chun Pathen thangvah thei lou na. Mithin ima helou ahi e. Na sim doh de ha. Isun je thu a chu agen joh in akom uva, i golpau Lazarus chu a imu ta a, a imu phong dingin che ding kahi, ati a. Anoi chu isim kit a le 13 lam chu isim ahile, aloite ho chun a imut le thou tave tou ati chu. Na. Ahile Pakai Jesu chun athi hi da sei hi chu tia chu. Chang 13 lang chu isim a le na. Isun Lazarus athi thu agen ahi a, himaleh amau chun a imu mong mong kha asao a, ati chu. Ahile mithi chu a imu iti anoiya, Sam 6-na chang 5. Thih nunga chun nangma het jing jeng na aum tapou ngal a, Sheol a ko ahi dia na chunga kipah thu gen ding. Thi nunga chu Pathen geldohna jong um talou na. Ahile chea Sam 115 chang 17 hin. Mithi chun Lalpa chu apakcha pouva. Munthipa chehsuk ten apakcha ding pou hi. Mithi ten Pathen avahchoi thei pouve. Na, apakcha thei pou, ajeh chu mithi chu a imu me le kho helou a um hita chu. Mithi hin kho ahet a kihoupi thei a, mi lhem thei ding ahile, inu le ipa te ho chun sum sana dangka asel ho jong chu, athisan ho chu iseipeh u le kilom a na. Tengle bank account khat pin number ahet lou ho jong chu, ka pin number chi tin iseipeh u le kilom a na. Umdan chu. Mithi in ima ahet lou chu. Hethei ding hile chu, sum koina ho, na, bank account number ho, ipi ipi ho chu, eiseipeh thei u le kilom chu la na. Mithi in ima hepoi ti bai. Ahile, Pastor, tulai na. Van langa um in nom tah a, eiho dinga eitaopeh hi, ahilou le. Mi thi khat le ni um jong le. Che masa hitai, amaho hi eina lamto ding ahi tiuvin. Ka khouva upanu jong athi ni chun. Ama hi eina lamto masa dinga, ana che tai. Ti ho sein. Mitheng te la, la sa tau, ti ho hi. Mo sei sei ham tu. Chu hi kihilna dihlou ahi na. Ajeh chu Pakai Jesu Christa chun, Lazarus chu a imu me le tia. Bible in jong mithi chu lhan a kichol. A imu me le hin, Jesu Christa hung ni le lhan a kona hung thoudoh ding u na. Chuteng le van a apui pan ding ahi tina lai chu. Mi athi ni ni le van gam a alhun pai pai a ahile, ahung phat le lhan a hung kithoudoh ding chu koi hita ding ham. Oh, athou ding um talou chu. Ahung kit jong ngailou chu la. Ahung kit jong ngailou pi a. Nangho, dinmun sema kache ding. Athi masa sa hung jeng un. Hung jeng un ati le chu chu um na. Kahung kit ding, kahung pui kit ding. Kahung pui ding nahi ve ti chu. Hia chu John bung 5 chang 28 chun, hiche hi datmo hih un. Lhan khu a um hon a-o jauvin tin, chuteng le hung thoudoh ding ahi ve, ati nalai chu. Na. Ahinla tulai mi tamtah chun, in lama hin, lungmon le lhamonna thu isei jiuvin. Hiche sopinu, inu, ipau hi, ama hi, vana Pa koma choldo ahitai. Alha van gam a um ahitai, vana eiho hin taopi u ahi ti jiu na. Ahile chuti ham iti le lhan a ipui kit uva, lhan a khu, ama hi leivui a kisem chu leivui a kile ding ahi. Ti kit uva chu Jesu Christa hung ni le ama hi hung thoudoh ding ahi, iti kit u le. In lama chu vana um tai tiu chu na chu. Hiti la mi ni kisoh jiji tabang chu. Hiti ho tabang kihilna dihlou. Chu chu phatea ve dai le, mitcho in mitcho ikai u ti nai chu. Aban hechen lou. Eihon jong kihechen lou. Ina gel a, amen kiti. Than lama chu le, hung thou kit e ti le, amen kiti kit. Kigel lou e chu, ina kha, chung lama um tai ti. Than lama hung thou kit e ti le. Ole, chu chu ahin na. Mithi chu athi ni le lhan a kichol. Mi pengthah ahijongle a imumil. Migilou hijongle a imumil. Lhan a kichol top intin. Hetthem theina ding gasei leu hen. Thupi kitan intin, kitan chai teng le vangam kai ding ho kai pan ding. Meidil che ding ho che pan ding. Na, hiti chu ahi nalai e. Na, mithi kiti jong hi. Ahile, vangam kai ding hi, i lhagao u bou kai ding ham, i tahsa u jong kai ding ham, ani nia kai ding ham, itin het ve. U Thom nang gasei, na tahsan dan. I lhagao hilou ding. Ale, kipa ume. Mi tamtah chun lhagao bou kai ding ahi tiu na. Lhagao bou kai ta hen nang hile, i kiheto na ding ve. Anom mo ding dan chu na. Kimai jeng mai ding. Am na. Hia chu, chu dihlou ahi. Lhan a hung thou ding pa khu tahsa tah ahi. O, i tahsa tah uva, lhagao le tahsa vangam kai ding ahi ve. Bible in na samjang khat u jong mang lou ding ahi ati chu. Vangam a chu khut tong hon, ipi dia vangam a ngah lou ham tile vana khut anei ding ta. Vangam a mit neilou hon mit anei ding ta na. Hitia chu, i vangam a hi i tahsa tah uva i kaltou diu ahi nalai e. Pastor, session ka ga comment nom um e na, Bible chang jong sim nge tin. Philippi bung 3 chang 21 chun hitin gen chu. Ama chun i taksa teu thi thei chu hi lamdang intin, ama taksa loupi bang tak chun sem intin, je thil hithei ama chun, je thil cheng cheng chu ama thunoiya akoi thei ngal a. Aumdan chu i taksa manmo hi Christa taksa banga chu sem ding tile. Christa athoh kit nung khan, alhagao ngon thou kit ahi, ahilou le taksa thou hi. Atahsa thoudoh ahi. Mo. Mang nang he mo. Peter ho le than in va lut uva, Lalpa Jesu mu talou. Pon ngon mu ha. Lalpa Jesu Christa ataksa athoh kit bang han mo. Je taksa, i taksa u thi thei hi, hi lamdang intin mo. Kaithou kit in ama taksa loupi bang tak in ti chu. Kichen tai mo. Kichen ta. Chule Elijah jong chu atahsa tah a vangam kai chu la. Na. Lhagao seh seh ahilou pi a. Na, Pakai Jesu Christa jong hitobang chu um thei e. Chijeh a chu, sei ding tamtah um e hijongle, alot lau lau na, hung kisei lha ahi o. Hia chu mithi kiti chu lhan a kichol ding. Pakai Jesu Christa mitheng puiya hung ni le, alhagao le atahsa ani ni a, vangam kai ding ahi. Lhagao bou kai ding ahipoi. Ti pa chu na. Na, hichu chu, hichu. Ahi chu, i lhagao bou seh kai ding hile, iyam chu kiheto lou mai thei chu. Kiheto talou ding chu la. Na. Kiheto lou ding. Chu la, anopna le umlou. Anopna jong umlou ding. Hilou ha. Hichu i kihil dan u chu, ana leng hi chu. Ole. Adih chu, ana leng. Leng hi chu. Ai. Ahile, aban sei kit u tivin na. Hegu jong gucha, saigu jong gucha, iti uvin na. Hegu jong chu tonsot meidil a um ding, saigu jong tonsot meidil a um ding, 100 gu jong tonsot meidil a um ding, crore 50 gu jong tonsot meidil a um ding hitale na. Gu ding thotho le hoi joh chu gu pha jo ding ham le. Tho. A crore chu. Atam, atam jo gu mai ding chu. Gu ding ta chu la, i kihou dan chu, i kihil dan chu, tampi pi gu gu tina tabang chu. Oh, hichu kihilna dihlou chu. Pathen in thil min, thilse hile, thilpha hile, aman atoh atoh dungjuiyin punishment pe ding kanei e ti chu. Pathen hi justice hi chu. Pathen thutan them chu. Hia chu vetsahna hegu chu nikhat ahal le, saigu chu ni 10 ahal ngai. Oh, punishment tamjep ngai. Hiche hegu nikhat ahal jou teng le vam ding, thi ding hita. Amavang saigu chu vam thei nailou ding, ni 10 ngai. Ni 10 jou le hung vam ding. Vutvai kisuh ding, thi ding. Na, crore 50 gu chu kum 10 beh hal ngai, umdan chu. Oh, Tekah thua kasei. Amdan chu khat in loi gu hen la khat in achal gu hen lang. La niu vin 50,000 nan pu deu kati le, achal gu te chun. Nom na di le. Haosapu koma chun na vaihom e. Adih poi. Ati mai di nu chun, gucha case a an man tai na. Ka insah nu nen jang an kilo e. Ati, gucha case a an bol ta. Khat pa chun loi chal lin ta khat agu ta, gucha case a hung lut kit ta na. Haosa a hin sei ta hen nang hile. En jang gu nu chu chini bong no hin kichoi nang. Ai khat nu ko ngaidam na kithum di, tu kal na bol ta lou di he. Hiai kichai chu. Na, asei them thei u chu cho chu. Loi chal gu pa chu ti chun kisei thei de. Na, kisei thei lou chu. Kijep na lai de salam asat di, aloi chal man jong asat de chu. En jang a chu, en jang man jong kipi ngai lou pia, chini bong no ngaidam kithum chu kichai ta na. Hia chu hitabang a thutan them chu koi ham Pathen chu. Hia chu chapang kum 5 kum 6 ham khat vangam kai lou ding ho chu atonsot, tonsot mei a hala na. Akum 70, 80 mi tol that a hin ko mang ho jong. Tonsot a mei hal thotho ding le. Achan u kivah thotho ding le na. Ipi chu vaihom them kiti. Vaihom them na am dan chu kati. Uthom na ma thutan di iti kiti thi dia. Chu chu hi chu. Hia chu mi chonse ho hi thi thei di hi. Oh, Muslim ho jong Pathen in ahal tum di. Hindu jong ahal tum di. Kati dan chu i het thei ni diuva kasei hi. Oh. Mihem kiti mong mong mi chonse mi gilou te chu ahal tum phet di ahivang athi dan u kibang lou di. Oh. Achonset dungjui uva thu kitan di ahi. Na dih thei na sa na. Ahi chu Pathen hi ngailut ahi chu. Pathen hi ngailut hi a. Ngailut behseh jeh a chu athi teitei vang chu angai tah jeh a chu. Achonset dungjui a chu gotna pe ding. Asuhmang ding bou chu. Chu ngailut jeh chu. Hia chu eihon jong, i nute, pate ho, tehsepi, tehsepu ho jong. Ahe a che a cancer natna vei a. Jan khovah vah i topi uva. Ajun a i boh teng ule, akum kum a hin bol teng ule. Kithi doh jeng lou ong kithi chu. Ipi jeh ham, i vetda jeh u hilou pi chu na. I ngailut jeh u chu. Hia chu Pathen in tua hi chonset lunghei ding a eikou u hintin. Chu chu i lunghei lou teitei uva ahile, ngailut Pathen chun, mitlhi long chut chut a, eihal vam diu, i thi diu. Chu chu Pathen ngailutna hi chu. Ale, chu chun khat. Na man them a na. Ale, hithei ding a na ginchat na. En le, Pathen dan a, i va kingaito ding ahilou le, i ngainat mama chu, kisam kisam a. Kisam a ngailou le, i pon na bol a, Pathen chu nei. Bible in, Lalpa Jesu nei na pon na ka ya mo. Ya la. Chu chu hi. Hia chu ya na i jil u chu ipi ham tile. Mi chonse, Jesu Christa hung teng le, mi chonse ho jong amu ding u, amu keu hilou, mi chonse ho jong atha malam ding. Mitheng apui tou di tai na. Teng le, mithi chu, aimu mi le hin, athi ahi jeng, kho helou um ahin, mi alhem thei poi na. Imi ta chu, aimu mil top ahin, mi pengthah ahile, jong, aimu mil, mi gilou hi jong le, aimu mil athi teng le na. Jesu Christa hung phat le mitheng te chu, vana pui ding ahi. Ti chu, i jil u ahi. Teng le michonse te kigot di dan chu, atoh dungjui a, tohman, apeh ding a, bona atha di ahi, ti chu, tujan i jil u hi hen. Ale, Pastor, cheng khat na. Michonse ho chu iti le tho di, michonpha ho chu iti le tho di ham. Tha ta hung tho diu ham ti ho jong chu. Themkhat ga sei a pha dem. Mo chu. Michonpha ho hi na. Michonpha Jesu hung ni le. Jesu mitheng pui a hung ni le, ani veina chu na. Hung ni le michonpha ho van lama che di ta. Tho kit di na. Tho kit di ta. Michonse ho vang chu Jesu Christa vana ache a kum 1000 akichai jou le na. Kum 1000 vana kum 1000 akium jou phat le, leiset a hi michonse ho hung tho kit di ahi ve, tho kit na nunung. Michonse ho hung thodoh phat le, thi nina chang dinga, meilhum sunga govam dinga hung thodoh kit diu chu michonse ho hi. Umdan chu, leiset thil a i thiu hi, hung kikaitho kit ding. Hung kikaitho kit ding. Achung thu kitan ding na. Chung thu kitan ding. Okay. Kiten chai ta le, vana meikong hung kumlha ding na, michonse ho hi, thi nina dinga chu ahal vam ding ta chu. Ti chu ahi. Ale loi khat in, tonsot a, ihal ding ati pa khu, U Thom, Mang nang hon itin na het u? Thi thei lou va na, kihal ding ti pa khu. Hiti khu na gen lou ma. Mi agen dan hitin lai, keiho aneo lai ma ha. Meidil a um ho chu sopi len tah khat in te khat lo min din. Vasilik chu kum khat le khat ve hung di amu hung ta ding. Ata chai teng le kum sot hung kipan pan di tin lai chu. Avacha chu le dam sot in e. Te khin nai. Ni le Bible a um lou ve chu mo chu. Bible a um vang chu thi ding ahi ti hi ka. Ruat mun sot ding da. Lian nai da. Ka nui a ja e pin sei hi ve. Ya chu nao Thom. Tua hi lot lau lau sei hu ya. Phat na pe thei ding ahi le. Pastor pa chi nung jong le na. Kei kom ding kei tho hi ya na. Pu James to. Chi chu phat na pe thei ding ahi le, na nop chan na doh te i sei khom jing thei u hi. Tua hi, keu le, thi vui a, thi gal a ka chi go va mo. Hoi tak e. I gen man lou dia, sai ko ta. Tua hi ma mang um sung ahi le, ama le, hun tiang bek hi va khel ti ka di mo. Sang nan, sahem, chu bang hi a, a melchihna chu bang. I chal hin, i chal hin, i chal a melchihna chu bang him. Khut a melchihna chu bang him mo. Ahilou le, rapture kichai phat le, loldo khang kiti ho chu le, um mo ngai nam. Tonsot meidil chu bang ta bang him ti ho ting le. Henge, Pastor nang kichaina khat na. In semin nang. Tunin ha chu, ipi ha point chu ni ham khat chu. Mithi hon ima hepoi. Na. Teng le, mitheng hung chu, mitheng lah te. Thah gam de. Ela, ige, a subject hi igen ti lo. Migilou te a thah gam a le khovel a chu bang ti um ding ei dem. Bang um ding ei dem. Mithi te chu bang ti um ding ei dem ti ho le um nalai a mo. Kino thim je ko chun nang te le sol thim ding hi va. Abang hi le.